Hapo ho, lahai kadokave ta phlok-etji, ha aphi an pondetpo, ladak si chingrumpo, halaso arni ke Karbi arat si chephapo. Karbi arat si manpo, Karbi si chetang thekpo. Halaso arni ke pu non alanglitum dak kevangdun an ta dak rongber rongthak nangtum kadokave chethan nangpet doi kadokave ta. Halaso arni ke Karbi angthek si dochotpo, Jambili athon doipo, pe Sarpi dopo, pe Kok dopo, hat Boho dopo, Seleng dopo, pirthe kopima, Karbi angthek si klangchotpo, lirlir lorlor si klang halaso arni. Karbi Recho dopo, Rong Asar dopo, Habe Pinpo dopo, hala alanglitum amen pensi labangso amei abang pachunpo, amei ta padopo, halaso arni kachesong arni ke Karbi Anglong abang ingkir klakpo, halaso arni ke Karbi atum sunek sunok Karbi Anglong si tomon chappo laso arni. Lapen jongsi chingrum thekchit pulotangte, halaso arni pensi Karbi atum apurkimol pen Karbi aman kedo chengpo, halaso arni pensi Karbi atum kachingri abang atomon nangchappo lapen Karbi aphan nangkaphere ta nangcheng. Lapen halaso abang ke la council pen nangkachari atum alam ke itum ke council pen kopi alam achingvai pu tame methang rat angbong kachingki khei kachingki alam ta halaso arni abangsi pedoponpo. Non Baithalangso aphan Vothatlangso kehang chengpo nang halaso arni pen. Phelangpi, Kheroni aphan Phelangpi pusi hang nangpo halaso arni pen ripo nangpo. Dengaon aphan Den Arong si hang nangpo hala abang ripo nangpo itum halaso arni pensi. Lasi nahok ke non longle bondhok paikas kipi ke malom chokche ke. Accha ke council aphan koya leve. Longle bondhok paikas si Karbi ilitum si tivaret mati parok aphan. Parok atum bondhok paikas nangdo nangchengpo, behan nangkan thu-ong te dukan kedo longle tem Karbi atum si chipiji ilitum. Pejok pensi bang lapuson cherai bomlo mati lasi. Halaso arni abang ke rong rup itum Karbi atum kachinghon thekthe, Karbi kachepathe thekthe, Karbi pu kachinine. Lasi halaso arni abang ke Karbi atum Karbi ne, Karbi pu abang chechini nangpo halaso arni pen. La jongsi chinilo pule chinghon athekpo, halaso kachinghon ke theklo pulotangte badu a-Karbi ta kaphere abang avelo. Ne jongsi chingham ta nephit ke Karbi dopik pu abang halaso ning dokokpo ke. Che bortur meso ason bortur bortur pu jat he. Halaso akebor abang ke Karbi atum along ta dopo pu abangsi isi aning abang dopo lapen parok atum abang nangkaphere abang chengpo. Non aparok atum nangkaphere dolo, non ta parok atum nangkaphere piklo ne non ta. Phelangpi para along kai isi chepadodam longle adim non ke mane aphan dep thata chechak ding latum. O sar, ahok sar pu, Karbi pu atum mane bang jok Karbi aphan non parai damlo pine isi aman pen kaprek chelonglo. Dak det kali Karbi Anglong along ke nahok ta paka mane ka parok, pupo ho, Karbi aphan pulote parok atum kaison lang thek ke non. Asap det tame aman ke pichotlo. Pi apotlo pulote la ningkan hini kethom ilitum kachesong kapatir pi pen ajoklo lahai abang he. Ladak la jongsi party song amen entanglo ta cheplang lelo tame jasemet la Karbi cheplang thekchot pen ma kali kalang turtak turtak ke. Ako edon doni ta longle jokbomlo ke. Mane hem Vungnamkhin, mane hem ahem Vungdamrai, mane aphan ahem Kiplungdam, puta halaso angdeng ta nangleroklo. Te kali kalang police daru khapan chikire ta leve mati. Komane te kaphere kaphara pen longle tame methang cheboire ta dolo. Dak la Jengkro Kro hem alongle. Alongle ke bondhok si kipi suri kevet. Suri kevet bondhok pilo. Ana ningkan longle nangcheboipo pu dak kroikre. Mane bondhok kipi atangka suri kevet keboipo ta longle nangchipinoi tangka nangchipi pulo kroikre si kroikre. Mane netum alongle pusi chekrong thiplo. Lahai kachesong atomon kedap kejap ajoine pen ke laso longle aparok abang amethang si ako longle abang chipi thudetlo Karbi aphan. Lasi angthek ke konane konane ke la kachingrum ale ke longponbomlo. Laso kachingrum abang ahokpet ke ningkan kep krepho aphrang si Karbi Anglong jap nangji pulo. Sitame England chetlo ta non ta isi apor ke dolang tema. Lasi non laso apor abangsi dengpon nangpo. Amat isi abangke laso atengsi chingrumponbomlo pulote ansosi nangkaphere abangke nangthethupo, Karbi aphan man nangkipi ta chengpo lapen Karbi atum chingrumpon thekbompo lasi jasemet pet ke Karbi kachepathe, Karbi kachinghon atomon helo nangkenangsot nai. Halaso arni pen, halaso kachingrum jongsi Karbi kachepha kachingrum arni jongsi chingrum thekdet arnilo pulote, halaso arni pen abangke Hemprek alam punoi haladak si itum pipon longpo. Ako laso ateng le jongsi Hemprek le hangthip puta siksak siksak si pi. Alom si longlok Hemprek ta. Siksak si detji. Ta non ke itum ke lapu mati, isi asong Hemprek hangpo kaprek asong dunde. Isi asong hangpo kaprek asong dunde. Karbi si Hemprek nai pune Karbi atum hangoi heto. Non e Karbi apharman song ko-an chi, song ko-an Hemprek kehangpo ke. Chethak rai pu chinilo, chinilo, theklor si pini arni la bang jok ardi nangpipedetlo. Lasi isi nangkaphere man nangkipi angthek arni si la Orivelle Timung kithi ahut. Nelitum ke tapat damjuilo. Tapat damjui pen amat neli penang pherangke atum aphan phone call lo, penang asong atum aphan phone call lo, Karbi Anglong bon abang declare tha. Bon call tha pu. Call ke kere rong. Amat haladak ke network avedetlo, amat neli dak hem nangchele abangke porphai 12 along neli hem nangchele ajo. Amat ajo neli Facebook pen isi toklok chot penap ke Karbi Anglong kangkir ason son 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 pulo. La lamthe si toklok pejok all Karbi Anglong parok atum ha Bokajan Hanjanglangso angkon chingkir klinglo ke. Isi abangke kaphere ma nangpi angthek ke dak kachetheklonglo. Lapujo. Phelangpi dak la, Phelangpi la, Forest Bojar pen chenglok la Kheroni Chariali ke lake aphrang arlo song atum kangkir ke helo pi ke la hala. ASDC atum mane kangkir ke arlo song kangkir ingkir kedim chingkir kedim mane dak ke. Chingkir chingkir ke ladak ke. ASDC atum kangkir ke helo pi arlo song atum kangkir chingkir kedim ladak. La non abangke lamthe si na ingkir chap ingkir chaplo non ke. Laso atomon nangchap nanglo si, laso atomon abangke pachimit nanglelo. Lasi non, mo pen Roilem Telson lo, non jongsi council pen lamrai kedeng arni pen puthot thorni abangke ba arnisi pen arni tahai, penap ason jongsi meeting do-i pune pini arni asonsi itum abang dak. Halaso arni abangke Karbi Anglong atok ano atum ke Karbi pirthe nangtum son suri asai che-oi plang nang halaso arni ke. Tebok terai atum akeng men ma vangji. Gari pen ma vang, kopi ma vang, halaso arni abangke Karbi arahi pedoji padode ta halaso arni pensi pamana po. Halaso arni abang lasi, nelitum penap ason mai do-i pulote dopo pulote pini arni ason nelitum pangdakpo, la pangdaklo pule halaso arni abangke nangli Karbi Anglong pangkir klak nang, Karbi Anglong si ingkir chekpo, la Karbi Anglong kangkir arni abangke pirthe nangli son suri asai gari tovar tame laso field ke jangjedet tahai ho. Nangli field jangnoi jang athengpi angsong do-i dopo, ha tovar do-i dopo, ha nangli do-i dopo tame sun, next sun noksi ladak abang che-oi plang nangpo, laso kache-oi plang jong nangtheklonglo pulote kechengsi abang council kachari abang pherepo. Punoi methang monit aphansi itum chipu nangkok therak kami alam he. Ardi nangpipo, hini abangke state government Himanta Biswa Sarma ta hala abang ta Karbi aphan non a-Karbi ke aphrang a-Karbi kalilo pu nangphere nangkok alang ta. Lasi halaso abangsi itum atomon kemaksi manang pu lasi non Karbi Anglong atum non la pini abang non lasi damdam abang sese pini atum ke abang ta monit abangke. Pini abang, lapu damdam abang adap pen abang atum dopiklo, dam atum do pusi dambom vangbom dambom vangbom lapusi aiselo. Vangdedet lam thanundedet, vangdedet lam thanundedet pe kevan ke lam kethan ke kachingvai alam abang he. Nangchingvai ponpo, rong rup lam ponpo, chesik apo, mentum abang kachesik tang aiselo. Tebok terai nang tong katu bere kachesik tang aiselo. Lasi halaso arni abangke ladak nanglitum jokjak atum nanglitum rong rup abang lam ponnoi. Halaso arni abang Karbi si kachepangthekpo. Hala abang Karbi arni pusi hokpo. Khei kachingki pen isi lamrai kedeng ponpo, laso arni abangsi resolution dengpo, chesongji ma chesongsi ma, klemji ma klemkle ma, arjap ma arjapji ma, halaso arni abangsi doponpo, dak rong asar habe binpo, recho dopo lapen Karbi Anglong along song pu amen pen ke Karbi jutang asong pen Karbi lapen amei dopo athe, Karbi non amat ke ining thir-et pen Karbi Anglong along ke song pu jongsi ining thir-et pen jat party dhorom chihupe pen ining thir-et pen kachingrum adim pulote Karbi jutang asong pen lapen amei helo. Non amat ke kaprek pule la kachethak saiselo mati. Apotsi halaso arni pen ke song pu amen pen ke Karbi lapen amei lapen Karbi jutang asong atumsi song abang dovet. Akaprek atum ke nelitum jokjak ta badu ta avelo, recho amen pensi hadak abang amei padoponpo, poho kachar abang kachepathe ta badu ta avelo, recho rong asar habe binponsi poho man pen nangpichotpo. Lapu jo. Lasi halaso arni abang ke dak la Ronghang arong kevang atum anta. Lapen dak lapu ko alanglitum anta kadok itum do-an achar achar pen kevang atum anta. Nanglitum rong rup abang mo birta along kote nanglitum abang ke halaso arni abang pangdaknoi. Nelitum halaso arni abang ke hithi kulat pachingkir chappo. Lapen lahai gari motor pine school abang kedo nang he. School abang kedo nang ta lapen anpar abang ke halaso arni abang ke Karbi phurkimo along abang ke dope menang lapen laso phurkimo si Karbi a-future Karbi kevangjilang kemesen heno ta laso rat amei pi pensi ta klangponpo. Lapu jo lasi. Nanglitum kadokave chok ik nidi. Chok lapu labangso alam abang le pon-ik, laso arni abang ke ining ta cheparong nang lapen asong amane lapu ho. Arong ta chelang sinang. Karbi kachepha, Karbi chepha, ilitum ahokpet ke pining jongsi laso amei jongsi mesen chun kete aningkan abang le phongphong padokok nangpo. Lammet amei jongsi itum ningkan isi pen iphongpi un. Jutang pini people lo kering bom, jutang laso longle dokok pini jutang ring bom chot mati. Alongle bete jutang, jutang se bete ji. Laso jutang asong itum kabirti bom kona labangso longle ajoine si dokok pini footpath along kedo, railway station along kedo, amun itum ke bang jutang lammet alam ke bang avelo lahai ke. Atum jutang asong along amei phutuk nama putekanglo he. Longle phelangle elongri le ave pune jutang na tivirlo. Kosonsi pini Non pen tar kipu, aperi kethak, arphek kejor pen chenglok thu nangli mo rong aje aphan pu kachesik longpo ke non pen. Tangka pangrum longpo. Halaso ahut ke pekok ta 2000 pekok ta 10,000 le rok halaso ahut ke. Ta 10,000 pekok ta namde ilitum. Pini jutang aphan pathe nangne pupe, lammet aphan pathe nangne pupe, hala ta pathe nangpo kenangsot ke. Sitame ahokpet lang nang pulo tangte jutang lapen lammet ko-an ma akenangsot kethe ke lapen anpar ke laso longle si kethe. Athe angkur ke punon punon longle helo. Longle pensi bang parok atum business nangklem long, longle pensi bang vote ta nangjok long ajakong long longlo, longle pensi trading license ajakong nanglo longlo, laso longle athak nangdo si bang aphai ta nangchan bomlo. Laso longle ajoine si itum khei pu dak chipu longlo, ako epai pu ma aphan chipu ke ne ilitum. Longle aphansi epai pu chipu ilitum. Ipi Karbi Anglong pu ipi pu la aphansi pulo kente. Tangte pini ke akaprek kaprek aphan mang itum apor chipi ta laso longle aphan, laso alongle nangkekon nangkevir alam ke nangkesung Karbi akhei aman pen nangkave alam itum chethan apor ave ilitum. Kekan kelun mang itum apor ningkan isi pen batai hini thom na rong aje aphan dokok ilitum. Non na jutang zonal festival ke non October dolo, non ako chiklo jon thom phli phli ako yo TDP ha KCS chek chek ke Taralangso. Ta pini komat abang pulo matha abang do, Karbi atum eklai ave do si laso longle aphan matha ne puke. Ilitum chot, Karbi atum chot, kaprek ke asonse. Dimasa ta asonse, Boro ta asonse, bang kaprek kaprek Khasi atum ta chon, Chomang atum ta asonse. Ilitum chot ke lasi, pining non kevangji lang aphong ladak nangcheng pon sang ilitum bang. Ako lake khei tangho, khei kerai polity, ilitum a-present a-future alam lake ho. Kopisi kerengji ma, ilitum non kengtak kachipi thai ave, kere kevarsai kave, eman apeng kave, ili kithi kejak nang ajoine si itum non achingrum mati. Khei kerai pu lake kek nang alam lo halake. Khei kerai pu halake helo chet lo. Ahokpet ke non kithi kejang, eman apeng kave, kereng kasiksak, keduk kasiksak, reng napin arong ke. Non kereng bom, chainong kanghu pen reng bomlo, koila kanghu, sangti kanghu, harlong kanghu, thengpi kanghu, lapu pensi apiso so chepang reng bom chot kente. Inglong arat ke non theng melang jorpo, lapensi reng bom chot, kaprek kopilo ilitum along kedo ke. Ta bangsi aphai nangchan bomlo, Karbi atum ke non ke, pupo ho. Phan phlikep ta avedet lo Karbi Anglong Karbi atum ke. Ningkan thomkep phlikep aphrang ke Karbi atum phan nerkep kep la do, 80% ma Karbi atum non ke avedet lo ke Karbi Anglong along. Athe bangsi arni bang monit kimi ke bang. Latum bang chana nangjorpo, ha nangjorpo, chukang ti dukan nangpupo, ningkan isi phit ke longle hem pu nangmanpo laso parok. Non ke Ronghang arong ke chohai ni det lo kente. Lasi isi abang ke lapuson huni, non ita itum chethan aden asonsi. Ronghang arong along chuna chuta nelitum nanghumri. Ajo abang nelitum. Milur nangkai hala, arnisi ke ningkan krepho kechok lo mati. Milur nangkai lo nelitum ke laso aphrang mena kemai aphan chesik bomlo, ko non chingvai bom vang ta vang nelitum. Vanglo pulote mo ke ron dokok pule, mo ke phere meme pule, mo ke pran mui ko pulo. Mo ke lam dokok pule, mo ke sungdetpo, mo ke aphrang aron dotang non aron dolipo pu. Ente pini le ron dote ta penap penap ke dovekpo, laso ron ke khang un-elo. Ilitum ke pini non reng, non dosai ta hai lang he. Ta pini le ron ave ta non ningkan kep aphi tame ron ke dovek dovekpo dak longle lam kipen ke. Athe arnivang si bang longle, latum la-an lo kacheplang hai. Kithi kejang adim kipi ta thak ta ko hai bai si bang sok. Nok ke-eji pu an ta bang hai bai thu hai mati kipi, kipi adim ta. La-an tang nang laso parok atum. Kithi kejang vek adim alongle athak si hadak si ako hai kebai na kachike kejang bai thu hai. Lasi, nang pini, pran imui kachephere pen pini pone penap pone pu pini le dote ta penap ke ron dovekpo, ba penap le dote penap di ke ron dovekpo ladak ke. Ta ilitum bang phere rong laso ahormu bang. Bang tu boi korong phar nanglitum ke sedeng kakot kat tu tam tu te dam de ne pulote. Bang ke non ahut ke kecho kachithi pudang na dapot ho. Bang ke kaphere resi bang ke klem thut dam thut hailo. Halaso ke hai pusi bang alongle phelang na bang nangthebomlo kente. Dak chu Jengkha atum festival lake rong aje ahut lo, Durga Puja ahut alam lo. Teron hem akulat lo, nanglitum arjulong theklong tahai po, dupak vang vang det alam ahut po. Preng, Teron hem akulat along preng chehang lo, parok Bihari bang hadak lata ningkan krepho vet auso. Nangtum Durga Puja apor ke, rong aje apor bang ke, zonal festival apor ke, preng bang nangchipi doi kalite hormu bang nanglodun thekthelo. Aphrangsi preng nangchipi tha. Halaso preng pipedet apotsi, nupak bang humjok lo, aphu thuvak vang det. Nupak pen aphu thuvak vang det, amek the-o hala le lam kethe kali. Amat thanai bang ke. Lake.